Amiguitos y amiguitas, esta travesía sigue su curso dentro del mundo de las vocales y cómo es que se escuchan otras letras del abecedario con ellas. Y ahora veamos cómo suena la letra Q si primero la unimos con la U antes de la vocal E y la vocal I. ¿Qué? Ki. ¿Con qué podemos decir orquesta? Meñique. Quetzal. Con ki podemos decir química. 15. Y ahora veamos cómo suena la letra R si la unimos con las 5 vocales. Ra, re, ri, ro, ru. Con ra podemos decir rama, rayo, pirámide. Con re podemos decir arete, resta, careta. Con ri podemos decir rima, río, París. Con ro podemos decir rosa, aro, roca. Con ru podemos decir rubio, ruta, erupción. Y ahora veamos cómo suena la letra S si la unimos con las 5 vocales. Sa, se, si, so, su. Con sa podemos decir salvar, saludo, sal. Con se podemos decir serenata, señuelo, camiseta. Con si podemos decir sílaba, visita, simio. Con so podemos decir sol, sonrisa, oso. Y con su podemos decir suéter, submarino, suma.